Ua atoa ai le aso le lona 70 aso o le tausaga, ae o le aso Lulu lona 10, ma faaauau ai pea le anapogi a lo tatou atunuu atoa, e pei ona taitai le susuga i le Failauga Faamaoni a le Ekalesia Metotisi o Talimatau, Taito Vaitoelau Green. O le tatou aga atu i lenei aso fou ma le faamauina o le anapogi a le tatou Malo, tatou te faanonomanu ai i le Atua ina ia o tatou maua ona manuia. Tusi faitau e pei ona faamauina i le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Metotisi, maua mai lea i le Kenese, Kenese o lona mataupu e 29, ou te faitauina ni nai fuaiupu. Ua faalogo o Lapana i le tala iā Iakopo, le tamā o lona tuafafine, ona momoe ai lea o ia e faafetaiaʻi iā te ia. Ua fusi iā te ia, ma sogi iā te ia, ua aumai foi iā te ia i le fale. Ona tala atu ai lea o ia o nā mea uma iā Lapana. Ona fai mai ai lea o Lapana iā te ia, O oʻu lava ivi oe ma oʻu aano. Ona la nonofo ai lea ma ia i le masina atoa. Se i o tatou tatalo. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, e taumate a i le ete o matou faiva. E ilo foi ni o matou lagona, ae tautaulia a matou taumafaiga ma o matou faiva, ina ua o matou lagona le vaivai, ina ua motu i matou ma le taula ma lau Afioga lo matou Atua e. O le ala lea i lenei taeao, Ua e amia le tagata i le aso fou ma le taeao fou. Ua lagaseu ai o matou faiva amatamea iā te oe le Atua lau Afioga, matou faamolemole atu ma le agaga faamaulalo. Alofa mai ma fesoasoani mai. O le faamoemoe o lou atunuu, na ia faamauina la matou agapogi, e tauala ai lo matou faanogamanu iā te oe. E manuia ai mea uma matou te faia. Faapaia o matou tagata, faamamā o matou loto, a ia malamalama o matou vaai faaleagaga, ina ia tilofia ala e tusa ma lou finagalo. Faamolemole le Atua, faamagalo o matou tagata sese. I lou lava Suafa Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. O le anapogi faamauina i aso Lulu o vaiaso taitasi o le tatou atunuu e faaauau ai mo le isi 42 aso Lulu o le 295 aso o lo o totoe o le 2026. A i nisi o tala, e i ai le isi faalapotopotoga fou lea e faailoga nei ia le fanua e fausia ai lo latou ofisa autu mo le auaunaga iā Samoa. O le Pacific Assist Samoa. O le faalapotopotoga ua latou valaaulia mai le vasega o Tusitala i le afe o le 8 i le taeao o le aso, mo lana sauniga faapitoa e faapaia ai le fanua fou ma le auaunaga i lo tatou atunuu i Vaitele Fou i le Aoa Street i talane o le ofisa vaa o le Pelton. Ua taua le faamatalaga faalauaitele a le auaunaga fou lenei, e tolu lava vaega taua ua taulai i ai le latou tautua. O le Shelters of Samoa po o le SOS, po o le malu mo tagata ua aafia i sauaga i so o se itu mai fanau, i faaletonu o aso uma, o le lē tagolima ma le aafiaga o au aiatatau. Lona lua, o le avatu lea o le fesoasoani e atinae ai le atunuu lautele, ma le avatu o avanoa e atinae ai fanau, e pei o le avatu i ai o avanoa sikolasipi e aooga ai. O le aso e faapaia ai le fanua o lenei tautua i le atunuu mai Vaitele i Leaoa Street. O le Vaitele foi, o lo o i ai le isi auaunaga e tali tutusa lava ma le Pacific Assist Samoa, le Samoa Victim Support Group, ua 20 tausaga o lana ia auaunaga. Peitai o le pale mai o le Pacific Assist i le atunuu, o le a tele ai foi se avanoa o tatou tagata i nei ituaiga o auaunaga e faaitiitia ai sauaga, ae o le maua ai o fesoasoani e i latou o aafia e pei o fanau, o tinā, o tamā, ae o le autalavou. Ua tele galuega ma matafaioi lea ua avatu nei i tua i fono faavae a itumalo ma talosagaina ai e le faipule le itumalo o Safata 2, Tuialogo i ai Pualetoa le Malo e tagai ane i totogi o le aufaigaluega. E le gata o totogi ia siitia ae o le aufaigaluega e toalima o lo o i ai nei e le lava. Talosagaina ai se isi tagata mo le ofisa. Le la lea ou te tautino, tele ia o le matafaioi la ua i luga o pule o ofisa. Ia silasila ane i ai lau Afioga i le Minisita ma le taatia atu i ou tafatafa, ona e tele le galuega la ua i ai, o le a avatu ai le OGG, avatu foi i le Ofisa o Faatoaga fai mai matou te omai i inei. Tu le proposal a le Soifua Maloloina e o atu i le Fono Faavae. O le mea la lea ua ou talosaga atu ai i lau Afioga ma tuu atu i ou tafatafa, se i silasila ane i totogi o pule o le ofisa ma le aufaigaluega. Po o le faaopoopo foi e se isi tagata faigaluega e toatasi. O le matua tele o le matafaioi. O fuafuaga mo le alu i le lumanai o le Fono Faavae ma lana poloketi atinae $2 miliona i le tausaga muamua, saunoa Tuia e lagolagoina e Safata 2, ma o le finagalo tonu lava foi lena o le Malo ma le agaga o le poloketi e pei ona saunoa ai le Afioga i le Palemia, o le soalepule mo le manuia lea ua agia i le saunoaga a Tuia o Safata 2. Ae ou te talitonu o se tasi lenei o Tulafono ua amatamea le toe omai faatasi o itumalo. Seasea fono itumalo, seasea fono. Ia, ae faafetai mo le faamalamalamaga, o i tonu lava lea e nanau atu ai, tatou o i le auala e maua ai le fealofaniga. Ma le agaga faaaloalo. E le tele ni upu o le lagolago maualuga a le itumalo o Salega 2 mai Savaii, le Afioga ia Leilua Sagato Karene, ma ia faamemelo ai i le Minisita e ona le Tulafono o lo o taatia ai nei ma talanoaina i luma o le Maota. Ua ou faatusaina lau Afioga i le Minisita, o se aeto vaai mamao, o se tagata vaai, o le tagata vavalo, e iloa e i ai faafitauli e ono tutupu i le lumanai, aua le faamoemoe o le Fono Faavae e ala i ana seleni. Malo tapena. E ui lava ina e mataipepe, tulou, a o lau silasila ua ati le papa, ona o lau vaai mamao i faafitauli e ono tutupu mai i le faagasologa o le atinae faatino o Samoa. Malo! Ma e matua lagolagoina e Salega 2 le Tulafono ua ofi nei, aua taualumaga o le Fono Faavae ma le atinaeina o Samoa. Ua uma ona manatu Salega. Soifua ma ia manuia. I le fono a le Palemene i le aso, toe faaauau ai i le ta o le 7 i le po a nanei.